Tau La disara pengkarangangki, kumua Kamu Puang Susung Kumakuasa, lu kaboro' lako kami mintu' panampa mala'bi'mi. Dibengkan kamatotoran, kamatanan penaa, angki tontong masorongan lako lalan pa'poraiammi. Dadi melati'na Puang Matua, te lako te ma'tangnga allo totemo, tena tu rencanaki la untongkoni allo riko'na te tomatuangki massola duai. Rampokomi Puang pamatoto'kanni. Lun marampa', tu la kinai sirampungkan mintu' salu rara salu buku. Totemo Puang la tanga-tanga kisakka tu kande pa'kamaseammi. Apa tangkaleki, tenopa na iomi te kande la kiampa' kamatotoran baru. Mani la karang. Anna poma'tani penaa massangki. Te passambayangki tu kisorong mati olomi. Mati te lan Puangki Puang Yesu, tu ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna. Amin. Tidak ada masalah. Kita massola nasang, saka sadiamo inde tu la tabaginna massola nasang, mai ta pamatokko to ko tasangatu ta sitammu Puang umpalaku passakke sia tontong ma'kurre sumanga'. Ta massambayang, lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. O Puang, lan te kulla' to marassan, rampokan massola nasang mipasipulung inde te la kinai umpasarai inde tomatuangki, inde nene'ki, inde siulu'ki, to kiposiulu'na, tu napoampo tu ampona, kumua la umpamuratangkan katuoangki batang kaleki ullendu'i te kande sia uai dennopa, angki tontong umpataro'i to mintu' pengkarangan, ammi tarimai te passambayangki, belanna Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Harus. Ini kopimu. Nih. Supaya apa ke kumande kita sempat dulu.